Умарьков, стеков, кунацкозя эрькодамо иласа. Синь весинь кеподь цёрынь урядамо теде лемсть Спасокс. Эрь Спассь улезэ сон медень, марень или пяштень, ётавтови эсь ладсонзо. Тяньде отюмяль, шарфты и эрзянь лемсэ музейське. Арт-преображение. Тявтомо лема лышимберь втяжкстнезь медень марень шить. Козя ши национальной колоритэнь ды теберь мялини ладь. Музейть крылентянть лангсо панжовсь нявтема. Имыж панч марто натюрмортне, паксянь ды велень пейзажтне невтезь сянь, кода ней сазь кизэть Мордовиянь художниктне. Содамс эстеть мезева код, медь, нешкань кирдемать, мархнень ды пяштнень колга ульсь кода нявть экспозициясо книгатнень эзда. Течи акциясь необычная, ав музейть потмосо симбете ютавтови, а минь лисеме, чтобы ломатне неилизь, что музейсь те ав васта, косо только невтневить картинат, скульптурат, те васта, косо ютавтневить пек интересное мероприятие. Народный фольклорно-этнографический ансамбль «Ламзурь» невтизе эсь музыкальной программанть. Норовава сюпавчи, Мейсэ моро пек паро, мейсэ моро пек сюпав. Кшисэ салсо пек паро, кшисэ салсо пек сюпав. Ламо эмеж сон кастась, сюпавканяк таштась. Норовава парочи, норовава сюпавчи, Ташто пеке сэдь алга, од пеке сэдь ланга. Норовава парочи, норовава сюпавчи. Не норовонь мишкасынек, не норовонь киштевсынек, не норовонь мишкасынек, не норовонь киштевсынек. Инесюротне паксясо ломаньне сэрей, Ну и Ваня комбайнасо межасонть детей. Ну и Ваня комбайнасо межасонть детей. Ютксост вейке дока Маня варштась Ванянь сельмс. Лоткавтни комбайнанть Ваня сак мартонок вейс. Эсь васна музейной арт-преображениясо музей декоративно-прикладной творчествань народной машты ломатне. А шкода ульсь ётамс мазый ожна статив мазыптомо пяльтнень национальной орнамент марто сёрмадт нардаматнень тявтожо шув статив налкшнем вакска. Отюмяль шарф стесь лангозост Рузаевкань мастерица Светлана Сараева народной няканза. Светлана Филипповна те малад национальной ширитне. Сясы няканзавок наряжавт мокшокс ды эрзякс. Някатне симбе щамонь пялькснэ ащить тряца кавкуксы мокшэрзянь щапне марто. Те илась сень колга, чтобу азандомс симбе ломатненде, кодамо республикасонок улить койтть, обуцят и национальной, кодамо, кода развивается изобразительное искусствось. Арт-преображение илать ётавтоманть коряс эрзянь лемсэ музейсэ невтизь Аркадий Пластовонь моданть. Автортнэ Карсунской эйдень искусствань школань тонавтницятне. Экспозицияте совасть 40 ды малава эрь-кодамо тематикань покодемат. Ине Отечественной войнась, Карсун веленть историясь, илатне, семиясь ды нильня кизэнь пингтневак. Од художниктнень покодематне а вейке ширинеть а вейке ладсонеть. Кадык кие сёрмадызе эстядензэ портретэнзэ, тевс нолдамак масляной живописень техникать. Кадык кие графика вельде невтизе шачома масторонть куронзо. А катикие шарфсь мяль декоративно-прикладной искусствати, башка мяль ожнасто кодамати. Работать не так, как будто взрослый ломать есть уже. Ну, то есть хороший педагог, не, вот, и пек паро, что те син ускозень музейсэ, художественная школа, минь Саранская художественная школа шабатне участвует и выставляется, а те школа, по-моему, первый раз мы вместе все те связь пек парт. Инь ёмла школань тонавтнесь Алина Калимулина. Сондензэ вете кизэть. Алина анцяк тонавтни живописень искусствати, но сон ней ульхть башка мялензэ. Стернясь явсь, што сем пяк кельгсни сёрмадкшнемс катытнень, а сяде тов арси теемс эсь кудонь живатанзэнь портретс ланга. А Владимир Фролов, Карсунской идень искусственной школань цюнясь, астсь лата, штобу сай кизэть ютавтомс Мордовиясо ды Ульяновской областьсэ од сёрмадыхнень ютксо марстень пленэр. Содавтомс од сёрмадыхнень творчестваст марто ули кода ковонь перьв. Эсь тевензэ выставкась Шумардасо сентябрянь 30 чистэ.